Nang YouTubers tew ze bamme luage, nang gu channels, a gu channels grow tew mak ze bamme luage, nang meram gu channels tewsibe gu channels pi tat ze lamui lei. Mak zaine anui gu channels grow tew nei lei dezaine, railangbe ge thumbnail kai mi ra nang gu lei, mak zaine tag kai mi ra nang gu lei, description kai mi ra nang gu lei, mak zaine title kai mi ra nang gu lei. Chipau medai ze follow tew tat ze zaine anui gu channel success tew bamme mu lei. Mak zaine tat tibe gu video ge i ne teleube anui gu channels grow tew nei lei dezaine, view hi wang nei lei zaine, subscriber increase tew nei lei dezaine, anui apau medai follow tew dezaine hang gu lei heube i ketei lei. Kane chi chipau incomplete tewbe ziegene namai gu video a kechibe kat tiang dai lei heube rang tau de lei. So hello friends, welcome back to the channels. Naka nangnui pie ze bam ze Zeme Technical Channels lei. Channels ke gu kechi lu subscribe tew tau mak ze bam zai nu nggia ze subscribe tew lu heube rang tau de lei. Chipau zene keda ta ba sa ta di ze anui topic ke gu lei heube rang tau de lei. Anui YouTube ke search ranking changme anui gu hangmeu ze tat ze lamui lei. Hangke hangna gu ne search ranking ge pat ze lamui lei. Kane stu kime gu search ranking ge lei ze pat mak ze lamui lei. Chipau ze anui search ranking ge lei ze hangneibe kau ngia competition tew ze tat ze lamui lei. Kane stu YouTube gene anui hangge search ranking pei makbe ziegene anui gu raugap te zaine anui gu title ramme mak zaine anui gu tag ke kaibe ramme raugap te zaine thuak pe mak ramme le la lei. Chipau ze digume kai ra mi heu gu lam ge ketei samai ke lei. Nangnui tew tat tat ze la lau lei, kane stu a gu opinion ge mak zaine i tew tat ze bam tak ze nangnui pie sam ni lau heube rang tau lei. Chipau ziegene naka pie ze bam ze YouTubers ramme ne pie bam lei. Chipau ziegene ka i phone screen recording tew lei. Screen recording tew gap kaibe luage screen recording on de lei. Screen recording on tew su gap kaibe luage YouTube ke gu lei. YouTube ke gu tezaine ngka i screen record tew gap kaibe luage YouTube ke gu ze lamui lei. Nangnui lei YouTube ke gu lu search tew ni lau i tew siak ze YouTube pat ze lamui lei. Seube luage search ke kai ke lei. Search ke kai gap kaibe luage ngka Zeme seu ke lei. Zeme seube luage either ranking ni lei ngka pat ze bam ze. Zeme gospel song, Zeme love songs, Zeme Christmas songs, mak zaine Zeme gospel song 2021. Apau ramme ze ziemmena ne penui gu ang YouTubers tew ze bam kau ramme ne penui gu tag hangge mak zaine description ge mak zaine penui gu thumbnail ge title hangge kaibe ziegene apau ranking ze pat ze bam lei. Chipau ze hangsam wan ne ranking ge hang la lei, kane stu anui gu kime ranking ge hang mak ze bam ze rang tau lei. Chipau ziegene ngka back tew pat dai de lei, back tew pat dai lu ze YT Studio ge gu ke lei. Nang ne YouTubers tew lu ze YT Studio download tew mak ze bam zai du Play Store ge available la lei, YT Studio download tew lau, nang gu account gene gu lau heu rang tau de lei. Chipau ziegene ngka a gu Zeme Technical Channels ge i login tew ze lamui lei. Chipau ge a gu subscribers nangnui ngau ka ze lamui lei, 879 subscribers, 1000 subscribers changbe nangnui ne tiang sang gai lau, heube nangnui ta ge request tew gai de lei, subscribe tew tau mam leine tew gai lau, mak zaine pe kang gai pikeu dezaine aige a gu video, Zeme motivations video seube la lei, chipau peu ge, deigumme example tew ze title kai ra mi, thumbnail kai ra mi, tag kai ra mi, heu gu lam ge anui ki samai lei. Video ge gu gap kai de lei, video ge gu gap kaibe luage, aige ngau ka la lei, zem peime pi hang dezaine, aige pen gu option ngau ka la lei, pen gu magic stick ge nangnui click tew lau. Click tew gap dezaine, aige pe kang gai pikeube ze. Aige ngau ka ze bamme ze, a gu thumbnail lei. Thumbnail teleu mi mak lei i lei ze. Chipau ge nangnui le thumbnail nangnui ne change tew neibe bam zai du. Ai pencil ge, mak zaine magic stick ge click tew lau, click tewbe luage, nangnui gu aige custom thumbnail, mak zaine pe kang ge a gu thumbnail nangnui gu video gene, penui ne select tew ra hang pei, kechum option pei u lei, mak zaine custom thumbnail heube gu tezaine, nangnui ne custom thumbnail photo kapai lube, editing tew lube, ngau yibe bam zaine du photo ramme nangnui ne select tew lu ze, aige niam lu ze, select tew lu ze, save tezaine, nangnui gu tat tu de lei heube rang tau lei. Mak zaine deigumme thumbnail description kai ra mi heube, ngka i apau gu video hangge title kaibe ze, Zeme motivations video heze kai sie lamui lei. Mak zaine descriptions ge i zie kau ne ra sie lamui lei. Apau video ze Zeme YouTubers ramme hang teleu gai kau de lei, pie gaime leine du tuâ ndu gai de lei, heube ra sie la lei. Description ge nangnui ne rau kelei neibe bam zai du, mak zaine nangnui gu video tat tibe gu video ge nangnui ne rau kelei neibe bam di zaine du, nangnui rau kelei dau wi lei heube rang tau de lei. Mak zaine aige visibility ge gu ni ke lei. Visibility ge gu tezaine aige public, publish now heube la lei, chipau ge public la lei, unlisted la lei, private la lei, chipau ge i ngka kaibe ze public ge kai sie la lei. Nangnui ne unlisted ge kai ne bam zai nu, unlisted ge kai dau wi lei, public hangge peipe mak ze reibe bam zai nu, nangnui ne rei dau wi lei, seube rang tau de lei. Mak zaine aige pau ge incomplete tewbe schedules lei ze pei sie la lei. Publish now, mak zaine schedules nangnui ne date pum bam pum mai ge, nangnui release tew pat neibe gu bam de zai du, nangnui gu net ge upload tew lai lu ze publish tew, public hangge publish tew pat pa tarik cham ze teleu dau wi lei heube rang tau de lei. Mak zaine audience ge gu ke lei, audience ge gu ne, this video is set to not made for kids, heube ze i ne ngka select tew sie bam ze, no, it's not made for kids, heube select tew sie la lei. Set by, regardless of your locations, you are legally required to apply the US Children's Online Privacy Protections Act, COPPA. and or others lo. Your request to tell us whether your video are made for kids hebe. Chipau ge nangnui hangge option pei u lei. Kane stu anui mistake tewbe ram lei la lei. Chipau ge, yes, it's made for kid. Nangnui ne education gu lam ge napoinam nu ketei ze bam zai na, yes, it's made for kid. Kelo kelo stu blogging tew tat che bambe, cooking channel tew tat che bambe, mak zene tech video teleu tat che bambe, game and sport ge anui tat che bam ku ramme video shooting tew lu ze video upload tewbe lu dezaine, no, it's not made for kid kai ze anui gu channels ge problem gau lei hebe rang tau de lei. Age restriction le la lei chipau ge nangnui ne peting kum 18 plus video teleu gum bam di mi, mak zene napoine pi du lak lei hebe bam mi he di zai na, age restrict advanced, do you want to restrict your videos to adult audience hebe la lei. Mak zene aige ke zene, yes, restrict my videos to viewers over 18 hebe la lei. No, I don't restrict my videos to viewers over 18 hebe la lei. Chipau ge nangnui ne option le select tew dau wi lei hebe rang tau de lei. 18 kangge nangnui ne pi du lakbe bam zai du, mak zene 18 prei ne pi re bam audience hangge nangnui ne select tew lu lau hebe rang tau de lei. Mak zene aige playlist hebe la lei. Playlist ge na a gu Zeme Technical se lei, playlist ge i kai mak se la mi lei ngka, playlist nangnui ne teleu ni ne teleu dau wi lei hebe rang tau de lei. Mak zene i ngka apau gu Zeme motivations video a gu teleu ze bam ge, i mâ du a gu title hangge, mak zene a gu description hangge, mak zene tag hangge kai mak se bam ku ri lei. Chipau ziegene i ngka video teleu ze bam ze, nangnui hangge teleu ze bam lei. Tag ge gu ke lei, tag ge gu te zene, aige tag ge ru ke lei. Tag ge gu te zene, anui, nangnui ne tag kaniebe, ziemmena digum tak gene, anui Zeme YouTubers tew ze bam ku ramme, mak zene Zeme audience ramme digum tak gene, a gu channels pi mi, nang gu channels pi mi hebe, tag ze rau dau wi lei hebe rang tau de lei. Tag te nangnui ne ra, example tew ze, hangsa mâ search tew ke lei, he ke lei. YouTube ge gu lu search tewbe ze, Zeme gospel song. Zeme gospel song hebe search tew dau wi lei, chipau ziegene aige Zeme gospel song hebe kai ke lei. Zeme gospel song. Zeme gospel songs, mak zene pe kangge ge pei rai lu ze, aige Zeme funny video, Zeme funny video. Nangnui ne tag ru nei neibe rau tat pu lei, ziemmena ne nang gu category, nang kau gu content ge tat mi, Zeme blog seu ra mi, mak zene Zeme funny video seu ra mi, Zeme gospel music seu ra mi, mak zene Zeme gospel song seu ra mi, Zeme first film ever seu ra mi, tag ge nangnui gu kai mi ra nang gu lei, ziemmena lei ze search tew tat che la mi lei, search tew tat che bam ge, ziemmena dikau ne search tew keu ra mi hebe nang ne tag rau dau wi lei hebe rang lei. Nang gu content sai sui ze nang rau lei. Title ge kaibe gu, nang aige description ge le, mak zaine aige tag ge le kai dau wi lei hebe rang tau ge de lei. Chipau ziegene Zeme gospel song, Zeme funny videos kai lai de lei, mak zaine Zeme film seu ke lei. Nangnui ne rau nei neibe rau dau wi lei, chipau ge i ka example tew ze tew lua ze bam ku lei. Zeme films, mak zaine aige pe kangme, nangnui ne rau neibe, Zeme mak zaine du, aige, dekau, dekau mi nangnui ne rau nei neibe tag description hangge kereu ngkai ze, nangnui ne kai ngkit te zaine, ziemmena search tew de zaine, chipau ge, nangnui gu YouTube channels ge ranking le hang dau wibe ramme la lei, se lei, chipau ziegene nangnui le kai lu lau, aige mak zaine category and peoples ge, chipau ge i kaibe lu ge, choose car, vehicles, comedians, educations, entertainments, film and animations, gaming, how to end and style, music ge kai si la lei, chipau ge, i ngkau, a gu category peoples and blog ge kai si lamui lei hebe rang tau de lei. Allow embeddings, allow all comments, mak zaine nangnui ne setting nangnui gu YT Studio gu setting lei ze pau ge gu lu ze teleu dau wi lei hebe rang tau de lei. Chipau ziegene nangnui apau ge kai le kam tag descriptions thumbnail ramme kai le kam de zaine, aige pe prei ge hang de zaine, hezem peime pi hang de zaine, save button hebe ngau ka la lei. Chipau save button hebe ze nangnui save tew zaine, nang gu title hang, nang gu description hang, mak zaine, nangnui gu aige, nang ne nungka tew nibe leine ze ngka save tew ne lei hebe rang tau de lei. Chipau ze, apau ze ngka save tew lei, save tew zaine a gu title hangge, nangnui ne change tew nei bam zai du, title le change tew dau bui, mak zaine editing tew nei bam du, YT Studio ge gu lu editing tew rai dau bui lei hebe rang tau de lei. Apau gu step te hangsame follow tew tat che lamui lei. Tew mak ku ram hangge i video teleu lia lei hebe rang tau de lei. Namai gu video pie gene nangnui hangge hangsame beginners YouTubers tew ze bam ku ram hangge, chi patbe la lau lei, a gu experience ze nangnui hangge share tew lei hebe rang tau de lei. Pie gai dibe YouTubers ramme, mak zaine kangpuipeume ramme zeme, tukeu de lei, pe dai gu video ne hedau dai ke lei hebe rang tau de lei. Thank you.